Bang Mamat. Hah? Aye kemari bawa amanat dari Fatime. Amanat apaan sih? Abang disuruh ke rumah Fatime. Sidik sakit, minta ditengokin. Dia selalu sebut-sebut nama abang. Kasihan si Sidik. Yang bener nih. Jangan main-main. Aduh, aduh. Sidik sih main melulu. Lagian, makan rambutan banyak-banyak. Aduh, Ma. Pala Sidik pusing. Sabar ya, Dik ya. Besok juga baik kok. Ma, tolong bilangin Bang Mamat. Sidik nggak bantuin silang kembang. Sidik malu. Sidik udah janji. Iya deh, insya Allah. Besok Mak bilangin. Ma, bilangin ya, Ma. Supaya Bang Mamat kesini. Gila tuh akeh. Ambillah barang-barang yang bekas atau tidak terpakai. Dah selesai, dah. Ya, dah selesai. Bagus. Loh, gara-gara aku balik. Wah, mati aku. Loh, mas. Mas, tunggu, Mas. Mas. Ki apa toh? Maaf ya, Mas. Jangan marah ya. Ada apa? Pagar saya rusak. Lah wong pager rusak kok laporan aku. Ah. Mas. Kemarin diperintahnya. Iki ngomong apa toh kok ora nyambung ini? Loh, piye toh? Ternyata sampean malingnya ya? Kok maling? Bukan maling kok. Lah itu kan ada barang udah nggak dipakai. Barang bekas ya saya ambil. Kalau mau minjem bilang. Nih, bawa. Besok pulangin ya Mas ya. Tak kira yang macet cuman jalanan. Orang kok otaknya macet, kupingnya macet. Sabar ya Dik ya. Bentar lagi juga baik. Ini minum obat nih, yuk. Iya Dik, nanti kalau udah baik kita jalan-jalan, ya. Yuk minum yuk. Mei. Ada apa sih? Mei. Mei, si Sidik manggilin Bang Mama terus ya. Pengen ditengokin kali, Mei. Itu dia sih. Setiap malam ngigonya manggilin Bang Mama terus. Nah, lo suruh dong Bang Mamat kesini. Gue nggak enak sih. Gue malu sama Bang Mamat. Nah, lu ditolongin Bang Mamat suruh kesini. Lu kan tahu, maknya si Mamat nggak seneng sama gue. Ah, itu kan dulu. Masa sih sekarang masih begitu? Bener sih, bener. Lu ditolongin bilang Bang Mamat suruh kemari. Bilangin si Sidik lagi sakit. Nah, iya deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aisyah, tumben, ada apa nih? Mau ketemu Bang Mamat, ada perlu sedikit. Ada noh di dalam. Ah, entu nyaknya, tanya aja ke sana. Ayo deh Bang. Makin lama makin bodoh aja Aisyah. Maaf Bu, saya pingin ketemu Bang Mamat. Ada urusan apa ya? Ada urusan sedikit Bu. Urusan apa? Ini saya disuruh. Nih ngomong aja yang jelas, jangan nyanyi-nyanyi begitu. Ini Bu, Bang Mamat disuruh ke rumah Patime. Patime? Bang Mamat ada Bu? Noh, di kandang kambing. Terima kasih, Bu. Mana dek, mana anak kambing saya? Anak kambing saya ada di pohon delima. Mana dek, mana? Jantung hati saya. Jantung hati saya yang namanya Fatime. Duh, iya deh. Ayah juga tahu Fatime jantung hati abang. Aisyah, ini si Beken pakai Dici. Beken punya teman Fatime. Fatime punya anak Sidik. Idih, Bang Mamat apa-apaan nih, ngaco aja. Bang Mamat. Hah? Ayah kemari bawa amanat dari Fatime. Amanat apaan sih? Abang disuruh ke rumah Fatime. Sidik sakit, minta ditengokin. Dia selalu sebut-sebut nama abang. Kasihan si Sidik. Yang bener nih. Jangan main-main, ntar bohong lagi. Bener. Masa bohong sih? Dosa kan? Iya deh. Bilangin ntar abang kesana, ya. Bener nih. Iya. Udah ya, ayo permisi dulu. Mau ngaji. Iya deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mamat! Iya, Nyak. Sini loh. Iya. Ada apa sih, Nyak? Awas lo ya. Kalau lu ke rumahnya Fatimah. Gua kagak suka. Siapa yang bilang saya mau ke sana? Siapa yang bilang? Gua tahu. No, si Aisyah yang bilang sama gue. Tapi kan si Sidik sakitnya, kesian. Apa urusannya si Sidik sakit? Lu yang repot. Emang lu bapaknya? Bukan begitu, Nyak. Nggak pakai. Kalau memang dia perlu, suruh si Fatimah datang sendiri kemari. Bukan dia suruh si Aisyah. Dia kan repot, lagi nungguin si Sidik, Nyak. Lagian, lu kagak pantas datang sendirian ke rumah jande. Perawan masih banyak. Apa kata orang? Mat, ingat. Ridho Allah, ridho orang tua. Lu pegang tuh.